Relaxarse prima e... Apena partìa col treno, sto tornando a casa. Mama, uite ce drăguț. Mama, uite ce amuzant. Sì, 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 so già fato la visita, fato tuto, adeso so già apena partìo el treno. Ah, adeso sì. Sì, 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 sì.